þetta kósi hérna hjá okkur félagunum, þér og Óla. Það mikil langt hérna, við náum vel saman og það rólegurandi og menn ekkert að stressa sig. Það að við förum hérna aðeins út í leikinn. Hverju býstu það eftir frá Bretum? Ég býstu þeim, já, eflaust eitthvað aggressívari. En á sama tíma náttúrulega þá getur verið kannski þessu eitthvað neikvæðir og litlir í sér og kannski bara búin að gefa stuð. Við vonum það náttúrulega. Þá náttúrulega reynum við bara að brjóta á niður strax og slúttu þessu bara strax í byrjun. Hvart eru aðbúna? Er eitthvað yfir að kvarta hérna á þessu hóteli? Nei, við Ólur erum alltaf mjög sáttir. Nei, þetta bara fínt og ég meina, ég veit ekki yfir hverju þeir eru að kvarta, ég veit ekki hverju þeir eru vanir og en við erum alveg meðvitaður um það sem sambandi okkar getur lyft sér og við tökum því bara fagnandi sem þeir gefa okkur, sko. Við erum alveg meðvitaður hvað þeir geta gert. Þú ert búin að vera eitthvað aðeins meittur og ökla, hvernig ástandaður svona, núna fyrir leikinn? Já, það hásinn, hún búin að vera hérna tæp síðustu misseri og hérna ég bara góður, við hérna hvíldi Bosníuleikinn og við erum að fara bara varlega, ég ekki að taka allar æfingarnar og svona sko, að þess að hvíla sig bara fyrir þennan leik en allt góðu, ekki það.